size nou kapav koze. Me zordi, mo pou koz lor enn sel size, se kriz gouvernmantal e remaniman forse de Anerood Jugnauth apre bann alegasion de koripsion pe fer sirfas, enn deryer lot. Nou get li letap par letap, kouma sa skandal, bann skandal de koripsion la finn devlope. Dabor, sa inn koumanse par bann koze ki inn koumans sorti lor proze Yeeray, Smart City. E kouma Yeeray sipoze ena 30 poursan aksion, e gouvernman, SIC, et cetera, 70 poursan, ki mem sa inn sanze, Yeeray lan dernie inn gagn 70 poursan aksion, e gouvernman inn res ek 30 poursan. Sa inn koumans koumsa. Lerla ou'nn gagn minis de finans, Vishnu Lutchmeenaraidoo, li aret al konsey de minis, li al klinik. Enn minis de finans ki pa vinn o konsey de minis a kat repriz. Li rat kat konsey de minis. Li dan klinik. Li dir li gagn bronchit. Zame mo'nn tann dir enn minis, antouka mwa sertennman, mo pa ti pou aksepte ki enn mo bann minis pa vinn dan kat konsey de minis siksesivman. Pa existe sa. Li mem anvway enn sertifika medikal konsey minis pou dir ki li gagn bronchit. Du jamais vu. Zame mo'nn tann dir enn minis anvway enn sertifika medikal, mwa. Me dan so malad la, li kapav fer enn interview a L'Express, kot li dir, kan enn minis bles enn koleg minis, li pe bles tou bann lezot minis, le konsey de minis an zeneral. Pli tar, sa osi mo pa pe kone ki pe arive, parski du jamais vu, li fer enn interview par limem. Setadir, limem poz limem kestion, limem reponn. E li termine, li remersie limem, li pe remersie zournalis la, me ofet li pe remersie limem, e li remersie li pou sipor ki sipoze zournalis la pe donn li e sipor lanasion pe donn li. Du jamais vu. Mem MBC de Badin pa'nn resi fer enn zafer koumsa. Ziska ler. Ah, diman, pa kone. MBC kapav dir nou. Pli grav, minis de finans absan pou fet de lindepandans. E pir, kan prezidan malgas chief guest pou le fet de lindepandans, li amenn enn delegasion inportan de biznesmenn pou koz investisman dan le de pei, finn aranz bann sesion dapre program de travay, kot minis de finans sipoze prezan, li, li anvway tousala promne, li desid res dan lopital ek touzour ek so bronchit sipoze. Deza sa gouvernman la pena okenn kredibilite. Deza la, li pena okenn kredibilite. Deza bann investiser pa le vinn Moris kan zot trouv manier sa gouvernman la azir. Aster minis de finans pa prezan dan bann diskision, non selman li fer enn inper a enn pei ami, Madagaskar, o prezidan malgas, me osi li fer enn domaz a kredibilite Moris, ki deza zero, pe desann anba zero, tou pe ale la. E aster li dir li fatige, li overwork, li nepli kapav. Be si enn minis nepli kapav, li ti bizin ena desans demisione. Dan demokrasi, si ou nepli ena kapasite fizik, la demision sinpoz. Pena de fason get sa. Me pir, pou Anerood Jugnauth, okenn premie minis ki respekte limem e respekte fonksion premie minis, li pa kapav aksepte ki enn minis vinn dir li malad, li pa'nn kapav vinn kat konsey de minis siksesivman. Li absan kan prezidan malgas la ek enn delegasion de biznesmenn. E kan li vinn dir limem, minis la, ki li pena kapasite fizik, enn premie minis dign de se non, li ti bizin revok so minis, pwin a la lign. Pena de fason get sa. Pwin a la lign. Me li, okontrer, ki li'nn al fer? Li'nn al sipliye Lutchmeenaraidoo pou li vinn aksepte le pos de minis zafer etranzer. Li, li dir se Vishnu Lutchmeenaraidoo ki'nn demann li, be les li vinn minis zafer etranzer. Kouma li dir sa, Vishnu Lutchmeenaraidoo kontradir li, kareman kontradir li, li dir se Anerood Jugnauth ki vinn sipliye li pou li pa demisione e li pran minister dezafer etranzer. Si ti bizin ena konfirmasion, nou pe gagn plin lexanp, me si ti bizin ena konfirmasion ki Anerood Jugnauth inn perdi tou lotorite, li inkapab pran desizion ki inpoze, li pe oblize aval tou kalite koulev zis pou asir lintere so klan familial. Se tou ki li pe fer. Aster mo poz enn kestion, minis zafer etranzer, enn badinaz sa? Azordi, kot sitiasion ete, sitiasion ekonomik, diplomasi ekonomik inn vinn pli inportan ki zame pou nou pei. Mwa, mo kapav dir ou, ena kamarad Arvind la, ti minis zafer etranzer, li kapav dir ou ki manier nou travay bann dosie sak fwa, parski nou bizin get lintere Moris. Avan li ti ena Madam Dulloo, mem parey. Me nou travay an tre etrwat kolaborasion pou ki fer sir ki lintere Moris prime. Pa enn zafer nek ale, donn lame, dir bonzour, koman sa va, pou enn tas dite sa. Li pa koumsa ditou sa. Li demann dezer, e mem kan nou al ansam, mwa ek Arvind, kan nou al dan bann andeor pou koz zafer diplomasi, tout lanwit, pa tout lanwit, me enn bon letan, nou pas boukou letan diskite, reget bann pwin, regete ki nou pou leve, ki nou pa pou leve, ki manier nou pou azir. Explik mwa koman enn minis ki limem vinn dir ek so labous ki li fizikman epwize, ki manier li kapav asterla okip enn fonksion egzizan koman minister dezafer etranzer. Deza la, li minis zafer etranzer, Soudan ki pe sign lakor avek Larabi Saoudit. Deza la. E ki signal nou pe anvway bann anbasader, bann o komiser etranze ki isi, e nou bann partner, nou bann partner dan lemond, ki signal ki nou pe anvwaye? Nou devlopman ekonomik depann lor enn politik de diplomasi ekonomik. Isi, ou'nn gagn enn minis asterla ki enn boustrou li. Bondie kone komie letan. Ki signal ou pe anvway bann pei kouma Lenn? Deza, zot finn, kom minis zafer de finans, li e Badin finn tret Lenn avek, bizin dir avek mepri, finn insilte Lenn. Deza la, sa mem dimoun ki vinn minis zafer etranzer sa kou la. Ala ki arive kan ou rod pouvwar, me ou pena okenn kontrol e ena enn mank de leadership. Ala seki arive. Konsekans pou nou pei. Zot pe fer enn tor imans o pei. Aster poz zot enn kestion. Tou lapopilasion kone, tou dimoun koz sa, ki Anerood Jugnauth pa pe kapav asim so fonksion de Premie Minis. Tou dimoun kone sa. Li pe, ou get sitiasion law and order. Wi, sa pe lwin. Sitiasion law and order pe degrade de zour an zour. Anerood Jugnauth limem vinn dir, be, se enn light job sa. Tou dimoun pe trouve, inkli mo dir ou bann sinpatizan MSM, PMSD, ML tou, ki Anerood Jugnauth se enn Premie Minis part-time. Fer mwa rapel kan li ti lider lopozision ant 76 e 82, limem ti dir, li enn lider lopozision part-time. Azordi, li enn Premie Minis part-time. Kouma, dapre ou, enn dimoun ki pa pe kapav asim so responsabilite kom minis, Premie Minis, kouma, dapre ou, li pou kapav diriz lekonomi di pei, alor ki deza lekonomi pe tourn rouz? Nou konn tou bann sif, nou pa bizin rant dan bann sif. Me mo fer ou rapel pandan kanpagn elektoral, ki ti dir, hein? Pou anbet dimoun, ki ti dir? Pou ena enn dream team. Anerood Jugnauth Premie Minis, Vishnu Lutchmeenaraidoo Minis de Finans, e zot pou fer mirak ekonomik. Zot dir krwasans pou plis ki 5%, li ofer 3.4. Zot dir pou ena bann investisman etranze masif, plis ki 25 miliar, pa'nn gagn 10 miliar. Zot pou kre 25 000 anplwa par an, zot pe kre somaz par an. Ala mirak ekonomik. nou pe al drwa ver enn katastrof ekonomik. Bann move lang pe dir ki Anerood Jugnauth, ofet li kone li pa pou kapav, me li pe sof fotey minis de Finans pou donn so garson. Limem ti dir, si ou rapel, ki zizman lor Pravind Jugnauth, li enn move zizman. Aster li pe dir ki biento so garson pou blansi par Lakour Siprem e li pou kapav met li minis de Finans. Me mo poz ou lakestion, kouma li kapav dir sa? Kouma li kapav dir sa alor ki Lakour Siprem pe ankor examinn so kes? Kimanyer li, li kapav vinn dir ki so garson pou blansi? Enn Premie Minis bizin ena respe pou zidisier e le DPP. Se pa le Premie Minis ou ninport ki pou fer bann komanter lor bann ziz ki manier pou desid enn kes. Se pa li, se o ziz e selman o ziz, san okenn presion, ki desid bann kes. Se enn mank de respe, ankor enn fwa, pou le zidisier e pou le DPP egalman. Aster mo pe konpran dan so mesaz de lindepandans. Mwa, fransman, mo soke, mo pa atann dan enn mesaz de fet de lindepandans le 12 mars, enn Premie Minis vinn menase, li vinn dir ninport ki pe panse kapav menas li, li pou dir zot pans de fwa. Be aster, zame nou trouve pou enn fet lindepandans, dimoun vinn fer sa kalite komanter la. Me aster, kan ou pe trouv sa fim la pe deroule, ou pe koumans konpran ki li ti pe viz Lutchmeenaraidoo. Eski Lutchmeenaraidoo ena kit linformasion ki aster la sakenn pe bizin protez so kamarad e zot fer dan zot prop lintere enn kolmataz? Sa ki zot fer. Les mo revinn lor bann evennman ki finn deroule. Apar bann rimer, bann koze ki'nn koumans koze lor EI, fer lerla finn gagn leakage de linformasion lor loan ki minis de Finans, Lutchmeenaraidoo, finn pran avek State Bank de Maurice. Dabor, mo bizin dir, leakage la bien grav. Deziem fwa pe ariv sa SBM la, hein, pa premie fwa. Mo trouv gouverner Labank de Maurice inn reazir, e avek rezon, parski se dezastrez pou larepitasion non selman di State Bank, me osi sirtou pou larepitasion de Maurice kouma enn sant finansie. Ki dimoun pou ena konfians kan ou bann dokiman pe leak koumsa? Mo sel regre ki gouverner Labank pa ti reazir dan mo ka. Eski kan ti pe leak linformasion lor mwa, pa ti ena Banking Act? Kan Badin vinn lor televizion MBC, li vinn fer bann releve banker, li vinn montre sek 10 milion donn MMM, eski lerla pa ti ena sekre banker? Antouka, mo profite pou met lepwin, ser zolider, mo pa le tard lor la. Pena okenn konparezon, mo trouv enn zournal di wikenn ki'nn fer sa, enn konparezon, dir, be, Lutchmeenaraidoo parey kouma Ramgoolam. Pena okenn konparezon ant le de. Mwa, mo loan anrezistre, mwa, mo loan ena garanti bann kolateral, e mo pe pey mo lintere, ena ti pe dir pa pe pey lintere. Dayer, zot pa'nn fer enn case de conspiracy. Sipoze mwa ek bann direkter Bramer Bank, ki'nn arive dan lakour la, ki'nn arive? Trwa dimoun ki zot dir mo'nn fer conspiracy, touletrwa inn blansi la. Zot trouve pena conspiracy. Be, alor mo'nn fer conspiracy ar momem. Mo dir mo'nn vinn kouma Lutchmeenaraidoo, mo'nn fer interview ar momem. Momem poz kestion, momem reponn tou. Me nou revinn lor loan Lutchmeenaraidoo. Li dir li'nn pran 1.1 milion ero, ki fer ou 44 milion roupi apepre. Plis li'nn pran enn lot loan, fode pa bliye, 300 000 ero, fer ou apepre 12 milion pou enn pos. E mo trouv ena pe rod defann sa, pe dir, be, pena nanye ilegal la. Li tou korek sa, me selman petet li imoral. Lwin de la, pena rien de pli fo. Mo pou explik ou kifer. Ena plizier zonn donb, ena plizier kestion ki bizin koze. E SBM pou bizin reponn sa bann kestion la, hein. Li kler la, kan mo pou explike ou, pou trouve, li kler ki Lutchmeenaraidoo, kom minis de Finans, finn gagn bann faver, finn gagn gratification, donk li tom sou POCA. Me les nou analiz li pwin par pwin, ou dir kifer mo pe dir sa. Dabor, li dir li pran enn loan de 1.1 milion ero, apepre 44 milion roupi, apar so 300 000 euro de 12 milion roupi pou so pos. E li dir li pran sa lor enn to dintere de 1,5%, e li dir LIBOR rate tou pou enn period de 2 an. Intere peyab, pa tou le mwa, me lafin sak lane, de 1,5%, setadir lor 2 an. E li dir li donn garanti so lakaz. Me loan la pa anrezistre. Pena anrezistreman okenn ipotek de so loan. E kan li pran so loan, li pa donn rezon kifer li pran loan. Ou kapav al enn labank, ou dir koumsa, mo le 45 milion roupi, me mwa pou dir ou kifer, ou kapav fer sa. Tou dimoun ti a kontan gagn loan parey. E kan li pa anrezistre, savedir li sipoze sekre la. Personn pa pou kone li pa anrezistre. Me plizier kestion. Kan ou pran enn loan, ou bizin donn enn sekirite. Tou dimoun, ninport ki dimoun, li le pran enn loan pou fer enn ti zafer dan so lakaz, pou met enn dal, pou ninport ki li rod fer, li bizin donn bann rezon e li bizin donn sekirite. Se enn pratik banker normal pou tou dimoun. Aster kan labank ou donn sekirite, mo panse boukou dan zot inn bizin pran loan, sirtou dan laperiod aster la, fwa zot tou pe pran loan. Kan ou donn sekirite, labank la donn ou loan lor ou sekirite, me ou sekirite bizin plis ki sa loan ki ou pe done la. Normalman, pratik banker se ant 60 ek 70% lor sekirite ou pe done. Si ou pe donn ou lakaz kom sekirite, ou lakaz vo 100 milion, li pou donn ou enn sekirite, li pou donn ou enn loan de 60 ou 70 milion roupi. Li pa pou donn ou 100 milion. Me si nou al lor seki Lakshman Naidoo inn fer, savedir so lakaz bizin vo omwin la, omwin 70 milion. Li kanmem drol pou enn dimoun ki dir kan li ti rant dan politik, li pa ti ena nanye. Zordi ena lakaz 70 milion. Bon, pason. Aster ipotek pa'nn anrezistre. Pa'nn anrezistre o Rezistrar Zeneral. Si li ti anrezistre, kouma normalman ti bizin ete, li ti bizin pey 51 000 roupi 400. Enn fixed rate sa, hein, ti bizin peye. Donk, se enn mank a gagne pou Rezistrar Zeneral. E Rezistrar Zeneral tom sou Minister de Finans. E si ou pa anrezistre enn loan, ou pa kapav met inskripsion lor la, parski li enn unsecured loan. Ou pa kapav dir dimoun pou call ou loan, ou pran so lakaz, parski ou pa'nn secure li, pa'nn anrezistre sa. Donk, li fo pou dir, kan li vinn dir ki li'nn pran enn loan lor garanti so lakaz, pena garanti lor so lakaz. Parski pa finn anrezistre. Si dime Lakshman Naidoo deside li pou al pran enn lot loan ek enn lot labank, e lot labank la anrezistre loan la. Apre, bizin recall loan la. Ou kone ki arive? Lot labank, parski li anrezistre, li recall loan la, SBM perdi so kas. Se enn fason, on va dire, pou write off. Nou vinn lor so to dintere, 1,5%, Euribor, li apel sa. Right? LIBOR oubien Euribor pou Lero, se enn tranzaksion ki fer de bank a bank, interbank transaction sa. Oubien labank santral ek enn labank. Si SBM, normalman, li pa kapav donn enn individi le mem rate ki Euribor. Pa kapav. Pa fer sa. Aster la, SBM limem, li bizin al aste sa euro la. Li bizin anprinte. Lor ki pri, dapre ou, SBM anprint euro? Non selman li bizin anprinte, li ena enn zafer ki dan term banker apel sa cost of fund. Cost of fund, savedir cost of transaction. Plis li bizin pran enn margin, enn labank pa donn lamone kado. Li bizin pran enn margin, nou tou kone sa. Mo fer ou kone, SBM anprinte ant 2 ek 2.25, ant 2 ek 2,5%. Ala rate ki SBM anprinte. Plis ena enn margin. Normalman, li 100 pwin, savedir li fer ou 1%. Plis ena cost of fund ki normalman apepre ant 2 ek 2,25%. Le minimum, si nou le koup tou la, le minimum ki SBM pe anprinte, li pe anprint omwin, le minimum se 3,25%. Alor, si SBM limem pe anprinte euro lor 3,25%, explik nou ki manier Lutchmeenaraidoo, li, li'nn gagn lanprin lor 1.5%. Li bizin explike sa. Aster mo pou dir enn zafer. Si ou al get bann, nou bliye individi, bann gran konpagni, bann top 25 companies ki ena dan Moris, le 25 pli gran. Ou al get zot balance sheet, zot balance sheet bien, bien for, zot fer profi boukou, zot ena boukou kas. Me zot osi bizin anprinte, parski dan biznes ou bizin anprinte. Me kan zot anprinte, zot lor ki rate, lor ki to dintere zot anprinte? Mo donn ou enn lexanp spesifik, parski so kont, zot lezot sirman kont odite, me la mo donn enn lexanp spesifik. New Mauritius Hotel. Enn gran konpagni ki mo tou kone, li fer boukou profi, li anprinte li osi, e so kont odite, mo pe koz so kont odite de 2014. Kan li'nn rod pran kas ek labank, li trouv lintere la tro for. Ki lintere la ete plis ki 4%. Ki li'nn fer lerla? Olie al pey lintere plis ki 4%, li anprinte an ero, an foreign exchange, hein, olie li al pran lintere 4%, plis ki 4%, ki li'nn fer? Li'nn tir bann debentures, nou apel raise bann debentures, parski li'nn raise li enn to de 4%. Li pa'nn anvi pey plis ki 4%, akoz labank pe dimann li plis ki 4%, li'nn raise debentures de 4%. Li ena kapasite parski enn gro konpagni. Me si ou panse, ant Vishnu Lutchmeenaraidoo ek New Mauritius Hotel, kisannla ena pli bel risk la, dapre ou? Li enn individi ki'nn met enn lakaz ki pa'nn anrezistre, e li, li pe gagn loan lor 1.5%, alor ki New Mauritius Hotel, pou li, plis ki 4%. Enn lot zafer ki mo trouv dimoun pe fer enn erer dan zot analiz. Konbien exakteman Vishnu Lutchmeenaraidoo inn demande kom loan? Ki montan ki li finn pran? Le montan, se pa 400 000 roupi. Se pa 400 000 ero, pardon, se 1.1 milion ero. Board, sa komite ki'nn deside la, finn analize, finn sanksionn enn pre de 1.1 milion ero. Pa 400 000 ero, kouma ou pe rod fer krwar la. Se le montan ki bann direkter SBM finn sanksione, li bien inportan sa. Kan ou pran loan, ou bizin kone konbien ou pe pran. Ki ou'nn pran tou, pa'nn pran tou, pa le pwin la. Konbien finn sanksione. SBM finn aprouv enn loan de 1.1 milion ero, ki fer ou apepre 44, enn tipe plis ki 44 milion roupi. Se bann faver ki bann direkter SBM inn fer, li kler. E sa osi, mo espere pa pou ena cover-up la, parski bizin reponn sa bann kestion la. Aster enn zafer mwa mo kone. Kan ou aste lor, lor zot deal zis an dolar. Lor marse internasional, ou pa aste lor avek, lor la ou bizin pey li an dolar. Pa an ero, pa an roupi, pa ninport kwa. Ok? Ou kapav aste ek ero, ek roupi. Dimoun aste, me dealing final fer an dolar. Nou poz mwa lakestion kifer enn minis de finans, ki bizin konn sa, omwin, kifer li al pran loan an ero e li pa pran li an dolar, parski li pou kout li pli ser kan li pran li an ero. Parski li bizin reconvert ero an dolar pou li aste lor la. Li perdi lor to desanz. Lot kestion ki mo anvi poze. Dan so aplikasion, eski li finn dir li pe pran loan pou li spekile kom minis lor lor? Eski li finn dir sa? Normalman, ninport ki dimoun pran loan, ninport ki dimoun, li bizin dir ki rezon li pe pran loan la. Eski li pe pran loan la pou aste ganja? Ou bizin dir. Eski labank pret larzan dimoun pou fer spekilasion? Eski sa arive dan Moris, sa? Ou kone, Lutchmeenaraidoo ti pe dir, si ou rapel, an 2008, li ti vinn ek enn gran lide, li ti dir Labank Santral bizin aste lor an 2008. Si Manu Bheenick, ki ti gouverner Labank Santral, ti nek ekout Lutchmeenaraidoo al aste lor, boukou lamone ti pou perdi Moris. Boukou lamone. Erezman, se Manu Bheenick ki ti laba, pa ninport ki zokris. Me 8 an apre, 2008, li dir sa, 8 an apre, li pe ase lor la, li. E kan li minis de Finans. Lot kestion ki nou bizin koze, ok, to'nn pran loan pou aste lor. Konbien lor to'nn aste? To ena ki dokiman montre nou konbien lor to'nn aste depi 11 septam 2015? Konbien lor finn aste? E kouma linn aste lor la? Sa osi nou ti bizin kone. Kouma linn fer pou aste bann lor ki linn aste la? Lot kestion ki bizin poze, linn aste lor. E ankor ena lor la? Kone pa li osi ena kof, linn gard sa dan kof. Eski ena koinsidans ki Vishnu Lutchmee Radhoo pran so loan le 11 septam 2015, 4 zour apre, le 15 septam 2015, konpagni Yihai, li incorporated dan Moris? 4 zour apre. E mo vinn lor la, aster la pe tann dir ena de dimoun. Nou ena linformasion, hein? Kouma pe tann dir, nou ena linformasion, ena de dimoun. Anfin, linformasion ki dimoun pe dir, be, nou pe panse ki li valid. Ena de dimoun ki involve dan negosiasion avek Yihai. Ladan enn chairman enn komite, mo al inpe pli lwin. Zot inn ouver bann kont deor Moris. Enn pou 60 milion roupi, lot la pou 20 milion roupi. Les lanket gete, se pa vre, pa fos. Bizin fer enn lanket. Bizin gete, se pa li vre, se pa li fos. Enn lot pros Lutchmeenaraidoo, inn gagn kontra ek S, kouma apel sa? SIL, State Informatic. San okenn prosedir. Li minis de Finans la. SIL donn li enn kontra, enn so pros, san okenn prosedir. E SIL, so direkter, se pa ki vinn dir, be normal sa. Nou gagn drwa fer san prosedir, nou. Konpagni la apel Infozen. So ladres, ou kone kote? Shan Street, Beau Bassin. Direkter sa konpagni la, de pros de Lutchmeenaraidoo. Consultant fee pou sa proze la, 4 milion roupi. Lor la, pou gagn lapey 535 000 roupi par an, toulezan. San pas par prosedir, rien ditou la. Radio Plus, mo bizin dir, inn pran sa. Me toutswit apre Radio Plus inn aret koz sa. Kone ki fer? Mo pou dir ou ki fer, mwa. Samem ki ou bizin ena lesinn, si ou le fer zournalis, pa kouma politisien. Parski e Lutchmeenaraidoo, e gouverner Labank de Moris, inn met presion pou tir sa tchouptchap. Radio Plus aret koz sa net. Tchouptchap net. Ena presion. Ou zat, se Konsey de Minis inn dimann ICAC fer enn lanket. Mwa, mo espere lanket pa pou toufe. File pa pou disparet. Deza, mo'nn tann linformasion ki ena bann temwin ki pe gagn presion lor zot pou koz manti. Deza la, pe arive la. Anirudh Jugnauth, li, li vinn dir, be, li pa ti kone li. Be, li pa kone. Chairman SBM, ki inn asize pou get sa loan la, kone kisannla? Enn so pros, so PS, o PMO, apel Bala. Eski ou krwar Bala, ki deza apart so PS, o PMO, li pros? Li enn pros de Jugnauth. Eski ou krwar Bala pou kapav inn arive, li pa finn dir nanye Anirudh Jugnauth, ki finn aprouv sa loan la koumsa? Si sa vre, Anirudh Jugnauth bizin ena kouraz sak Bala toutswit. Ki lakoz enn fami pou gard li la mem? Si sa vre. Oubien li finn dir, Anirudh Jugnauth inn fer sourd zorey. Enn ou lot, mo espere lanket pou etabli egalman sa. Ki nou pe trouve la? Mo pe koz enn parti, me ena boukou ki nou kapav koze. Apre 15 mwa, 15 mwa pouvwar, koripsion gouvernman pe instale, gouvernman Jugnauth pe instale o gran zour. Nou ena deal Dubai, ena pake kestion bizin poze. Heritage City, enn gro skandal ki pe vini sa. La dernie la, nou pe tann dir lor SICOM. Badin pe rod fors SICOM met so larzan dan enn proze bidon. Parski kifer, Badin ti promet sa bann dimoun la, zot pou gagn zot kas, Super Gold, sipa kouma apel sa. Pa pe kapav peye, li pe al rod fors SICOM sa enn kou la. Al met so kas ladan, e SICOM pa pe oule, hein. Mo fer ou kone, mo deza okouran. Me la, zot pe mem dir si SICOM pa fer, be so direktris la pou deor. Zot pe mem menase, be si SICOM pa pou fer sa, zot pou tir kas ki gouvernman met dan SICOM, zot pou tire. Mem zafer ki zot fer ek BAI, ek Bramer. Se enn mega skandal an preparasion. Mwa, mo espere SICOM kone e pa sede lor presion e pran so responsabilite. 15 mwa o pouvwar, zot dir zot fer mirak ekonomik. Enn zafer mo bizin dir, Vishnu Narayadoo inn fer enn mirak ekonomik, me li fer mirak ekonomik pou limem. Li pa'nn fer pou lepep, li fer enn mirak ekonomik pou limem. Olie mirak ekonomik, se mirak koripsion ki nou pe trouve. E tou sa bann dimoun ki involv la, mo espere lanket zot pou bizin reponn. E dan enn ka parey, Lutchmeenaraidoo ti bizin demisione toutswit. Ou rapel, kan mo ti Premie Minis, pou bien mwins ki sa, Bodinat ti servi so biro pou avoy enn fax pou so zafer personel, mo ti fer li demisione, ti ena lanket mo fer. Ou rapel, pa pou larzan, pou enn fax, enn fax. Enn bout papie ki li'nn avoye, ki li'nn servi government property, mo ti fer li demisione. De mo minis, Vishnu Bundhun, Kishore Deerpalsing, mo'nn obliz zot demisione osito ki lanket koumanse. Kifer nou fer sa? Kifer bizin demisione? Parski si ou minis, enn lanket koumanse lor ou, enn sine qua non sa. Ou pa pe kone ki kestion zot pou poz ou laba dan l'ICAC. Me kouma ou sot l'ICAC, ou vini, ou detrir bann file. Fini, pena prev. Si ou le vreman fer enn lanket, minis la bizin demisione. Ou pa kapav res la mem. Dayer, seki mo ti dir, kan nou ti dan lalians avek MSM, mo ti dir Pravind Jugnauth ki madam Hanoomanjee bizin demisione, clear so nom, lerla li retourne. Get Vishnu Bundhun. Vishnu Bundhun finn enn viktim, finn akiz li de 10 roupi lor mouton. Mo pa'nn met li kandida, ki enn kandida valab, ki enn bon minis, de fwa pa met li. Apre sa, ki'nn arive? Lakour pa'nn tourn nanye. Me so karyer inn fini. Mo espere pa'nn fini, me li perdi. Me le moindre des choses ki Jugnauth bizin fer, si Vishnu Lutchmeenaraidoo pa rod demisione, lerla Jugnauth bizin ena kouraz dir li demisione. Antouka, nou, nou pe demann demision Lutchmeenaraidoo zordi mem, o pli vit posib. Parski deza, mo pe dir ou, nou ena bann koze ki nou pe tande, hein, ki pe ena tampering of witness, ki file pou disparet, ki zot pou fer lot dimoun port sapo de Liquet, tousala pe ena la. Nou kone kisannla tourne. Me o non de la demokrasi, si vreman, mo panse, Lutchmeenaraidoo limem ti bizin demisione, me si li pa demisione, Anerood Jugnauth ti bizin met li deor. Si ena kouraz, pou ena li. Mersi pou zot atansion. Si ena kestion, mo pou reponn avek plezir. Be, ala prev la. Ala prev la. Ou kone ki nou dir an angle, "The proof of the pudding is in the eating." Enn Premie Minis ki pa pe kapav asim so fonksion kom lider lopozision, li pe dir bann leson. Koze ki boukou sa, koumsa enn lisien ki abwaye, apre pa kapav morde la. Mo deza dir li osi sa. Dans l'éventualité que M. Lutchmeenaraidoo démissionne, pas seulement comme ministre, mais aussi comme député, est-ce que le Parti travailliste va soutenir le numéro 6 ? Sertennman. Samem ki zot per, pa tann Jugnauth ki'nn reponn. Pa kone ki zournalis ki ti poz sa kestion la. Ki ti dir? Mo pa le tann sa. Mo pa le tann sa. Mo pa le tann eleksion parsiel la. Li kone ki fer la. Li kone ki kout baton pou gagn eleksion parsiel. Non, an tan e lie. An tan e lie, les eleksion parsiel la vini, papa. Panse nou gagn enn lepok instab la. Be, si sa, ekonomikman, definitivman, be, si sa apel instabilite politik, ki apel instabilite alor? Savedir, kan mo ti Premie Minis la, pa ti dan paradi. Pa ti ena instabilite. Si sa pa apel instabilite, ki apel instabilite? Wi. Paret ki Misie Lashmi Narayan pa ankor so konplo, pa ankor dimoun pe rod diskredit li, indirekteman li pe viz Roshi Bhadain, ena aparaman koze ki ena enn faksion Roshi Bhadain, enn faksion Misie Lashmi Narayan osin di gouvernman. Kouma ou vwar Roshi Bhadain dan sa? Mo kapav dir ou sa leakage la, bann dokiman de loan de Lashmi Narayan pe inprime dan enn minister e pe donn dimoun. Dezieman, be mo panse, sakenn ena so lanbision. Me se kler, se enn lager de klan ki'nn leve. E sakenn pou tir so kouto. Sa mo sir. Bon, mo'nn bien kler, savedir parski pena okenn kestion ankor. Mersi boukou. Mersi boukou. Ah bon?